Росія принесла руйнування, біль і смерть на нашу українську землю. Вона хоче знищити нашу країну, нашу мову, нашу культуру, нас з вами фізично. Вона хоче диктувати усьому світові свої правила і встановлювати свої закони. Але у неї нічого не вийде, це ми точно знаємо. Наша єдність, наша віра, наша незламність, рішучість, наша любов до себе, до України, до держави і наша лють – це сила, яка подолає будь-якого ворога. Маємо це пам'ятати і маємо кувати і посилювати цю зброю. Єдність, віру, рішучість, незламність. І, звичайно, ми маємо акумулювати нашу лють за все, що нині робиться на нашій землі. Маємо розвивати українську культуру і активно використовувати українську мову. Не лише як протидію планам ворога, але як обереги і вказівники нашої української ідентичності. Хай саме вони заряджають нас і додають нам сил. Скажу вам щиро, мені особисто дуже неприємно саме в цей день, цей святковий день для всіх нас, згадувати московських нелюдів. Але війна триває, ворог лютує. І наш святий обов'язок не розслаблятися, не звикати, не відвертатися, не забувати. Обов'язок кожного українця та українки, де б він не був. Пам'ятати і нагадувати іншим, об'єднуватися, допомагати, підтримувати, стимулювати, закликати, збирати, передавати. Це наша з вами лінія фронту. Лінія боротьби за свободу, незалежність і виживання. Це обов'язок не лише перед державою. Передусім, це обов'язок кожного перед самим собою. Перед своїми предками і своїми дітьми, теперішніми і майбутніми. Перед нашими воїнами, які зараз на передовій, щохвилини захищають нашу незалежність. Даний цей момент вони воюють зі зброєю в руках. Перед тими, хто, на жаль, втратив у боротьбі на смерть своїх рідних та близьких. Перед героями, які поклали життя, щоб ми з вами мали майбутнє. Любі українці, не сприймаємо сьогоднішнє свято як привід повеселитися. Цей привід подарує нам наша перемога і відновлення територіальної цілісності України. Хай 32-га річниця відновлення незалежності України слугує приводом для пам'яті і гордості за цінності, які нині відстоюють українці. Хай вона буде стимулом для того, щоб відновити свої сили і збільшити свою підтримку. Сьогодні ви тут. Вам, отже, не байдуже. І я щиро дякую кожному з вас, ті, що не полінувалися і прийшли на цю площу, і сьогодні підтримують своєю присутністю Україну там, за 1000 кілометрів. Але коло небайдужих має бути дужчим, більшим, щоб не тільки ця площа, але й прилеглі вулиці були заповнені. І я дуже сподіваюся, що нас почують сьогодні ті, хто з різних причин, скажімо так, неповажних причин, не прийшов все-таки сюди. Український голос має чітко звучати. І він має бути почутим, щоб допомога надходила швидше і у необхідних розмірах, щоб ворог врешті був відкинутий за межі України якомога швидше, щоб мир і спокій відновився на нашій землі якомога швидше, щоб незалежна Україна почала нарешті процвітати, а українці могли сповна насолоджуватись незалежністю своєї країни. З Днем Незалежності, дорогі мої співвітчизники! Слава Україні! Und jetzt möchte ich diese Gelegenheit nutzen und endlich ein paar Worte auf Deutsch sagen. Sehr geehrte Damen und Herren, liebe deutsche Freunde, gestern hat die Ukraine den Tag der Nationalflagge gefeiert. Heute den Unabhängigkeitstag der Ukraine. Und am 28. August werden wir den gefallenen Verteidigerinnen und Verteidigern der Ukraine gedenken. Alle diese Daten sind untrennbar miteinander verbunden.
Unter ihren nationalen Farben verteidigen jetzt die ukrainischen Soldaten mutig die Unabhängigkeit ihres Landes. Sie verteidigen ihr Land und das freie Europa von imperialistischen Übergriffen und bösen Kräften. 547 Tage oder heute gerade genau 18 Monate. Aber vergessen wir nicht auch die 8 Jahre davor. Jede Minute dieser Jahre und Tage ist ein erbitterter Kampf für Freiheit und demokratische Werte. Ein Kampf gegen das Böse, das keine Ehre, keine Würde und kein Mitleid hat. Und das bekommt besonders das ukrainische Volk jeden Moment zu spüren. Durch die russischen Luftangriffe, durch die Folterung und Ermordung von Zivilisten und Gefangenen, durch die Entführung von ukrainischen Kindern, durch die Zerstörung der lebenswichtigen und sozialen Infrastruktur. Und wir sehen hier diese lebendigen Bilder, Beweise der russischen Verbrechen. Saporizhia, Kiew, Irpin, Mariupol, Odessa, Dnipro, Chernihiv, Kremenchuk, Izyum, Donetsk, Bakhmut, Zhytomyr, Kharkiv, Kherson, Lviv, Bucha. Und noch viele und viele ukrainische Städte und Dörfer sind jetzt lebendige Beweise dieser grausamen Verbrechen. Ich sage oft, dass die ukrainische Flagge vielleicht die friedlichste Flagge der Welt ist. Und ich glaube auch richtig daran. Die blaue Farbe steht für den schönen ukrainischen Himmel. Und gelb steht für die fruchtbaren ukrainischen Weizenfelder. Aber jetzt ist diese Flagge mit Blut, Tränen und Asche bedeckt. Die Ukrainer haben Angst vor eigenem Himmel. Denn von dort fallen tödliche russische Raketen und iranische Drohnen herab. Ukrainer und Ukrainer sterben auf ihren Feldern, weil dort russische Minen versteckt sind. Der ukrainische Weizen wird von Russland zerstört, verbrannt und gestohlen. Die Folgen dieses russischen Terrors durch Hunger spürt die ganze Welt, aber vor allem ärmere Länder. Und dann gibt es noch russischen Terror durch nukleare Drohnen. Russischer Terror durch Umwelt- und Migrationskatastrophen. Russischer Terror durch Gewalt, Angst und Lügen. Der terroristische Staat wird nicht aufhören, seinen Weg des Bösen zu gehen. Während der anderthalb Jahre des russischen Krieges konnte jeder, der die Situation objektiv beurteilt, dies begreifen. Die einzige Möglichkeit, den Krieg zu beenden, besteht darin, sich dem Feind entgegenzustellen und ihn zu besiegen. Das ist der Weg, den die Ukrainer gewählt haben. Einen Weg, den meine Landsleute nur dank der gemeinsamen Unterstützung durch die gesamte freie Welt in Würde vollständig bestreiten können. Deshalb möchte ich am Unabhängigkeitstag der Ukraine unseren ukrainischen Streitkräften dafür danken, dass sie uns etwas zu feiern geben. Slava Zbrojnym Silam Ukraine! Slava! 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 Ich danke den Freiwilligen, die Berge versetzen, die sich scheinbar nie bewegen lassen können. Ich danke Deutschland und allen Bürgern dieses wunderbaren Landes für die Worte der Unterstützung und die Hilfsbereitschaft, für die herzliche Aufnahme der Ukrainerinnen und Ukrainer mit Kindern und für die guten Taten für die Ukraine und gleichzeitig für ihre eigene Zukunft. Liebes Deutschland, wir danken dir für deine geschickte Flora und Fauna. Leoparden, Geparden, Marder und Iris T. verteidigen jetzt das Leben in der Ukraine. Danke, Deutschland! Danke, Deutschland! Danke, Deutschland! Wir hoffen sehr, dass auch Taurus sich bald in die Reihen deren einreihen wird,
die sich wehren. Meine Damen und Herren, die Botschaft, der Ukraine zu helfen, solange es nötig ist, ist für uns von entscheidender lebenswichtiger Bedeutung. Und dafür ist die Ukraine dankbar. Aber noch wichtiger für ein Land, das jetzt um sein Überleben kämpft, ist die Botschaft, der Ukraine zu helfen, so schnell wie es nötig ist. Damit so schnell wie möglich keine einzige russische Rakete mehr ihr Ziel erreichen kann. Damit so schnell wie möglich ein gerechter Frieden hergestellt werden kann und das Gefühl der Sicherheit nach Europa zurückkehren kann. Damit die ukrainischen Soldaten so schnell wie möglich nach Hause zurückkehren können, heil und unbeschadet. Dafür, Deutschland, brauchen wir deine Entschlossenheit und deinen Mut, deine Waffen und deinen unerschütterlichen Glauben an den Sieg des Guten über das Böse. Solange der Krieg in unserem europäischen Zuhause wütet, hat keiner von uns das Recht, müde zu sein oder zu zögern. Einigkeit und Entschlossenheit sind unsere Stärke und der Schlüssel zu unserem Sieg. Alles Gute zum Unabhängigkeitstag, Ukraine. Ruhm für Deutschland. Ruhm der Ukraine. Слава Україні! Ну і наостанок перекладу все-таки передостаннє речення, бо дуже мені подобається перед вами виступати, ви так активно віддаєте цю енергію, що єдність і рішучість – це наша сила. Пам'ятаємо про це. І це є ключ до нашої перемоги. Тож тримаємо стрій разом. Слава Україні! Frau Generalkonsulin für Ihre leidenschaftliche Rede.